Transpordiamet koos TalTechiga plaanivad Eesti esimese isesõitva bussi juba kevadel tuua Kadriorus tänavale. Nimelt on plaan panna ilma juhita buss sõitma Weisenbergi tänava algusest kuni Kumuni. Selgub, et siiski on bussis alati ka peal üks inimene, kes sõitu opereerib. Tallinna Transpordiamet siis korraldas selle hanke ja Tallinna TalTech siis niimoodi opereerib sellega enda inimestega. Et alati on üks inimene selles bussis ikkagi peal, et seda nagu seadus praegu ikkagi nõuab, et see buss ei sõida niimoodi, et ühtegi operaatorit seal peal ei ole praegu. No millal see aeg on, kui sellise uhke bussiga saab nüüd täna või ühest otsast teise sõita? Alles täna avaldati see hange, pakkumuste esitamise tähtaega on 14. veebruar ja pärast seda me saame juba kindlalt siis öelda, et millal see buss Eestisse tuleb. Aga meie esialgsetel plaanide järgi sooviksime aprilli alguses selle bussiga juba siin sõita. No kas te olete uurinud ka, et kui suur nõudlus sellise bussi järgi on, sest tegelikult mina vaatan, et see tänav ju väga pikk ei ole ja kui kevadel, siis kevadel on ilus jalutada. Ja nõudlus tegelikult sellist ühistranspordi või ütleme liikuvus abistava isejuhtiva tehnoloogia järgi on suur. Ja kui küsida selle marsruudi kohta, siis võib öelda, et jah, et tegemist ei ole nüüd väga pika distantsiga võrreldes siis trammepeatusest Kummu või kunstimuuseumini, aga kui me vaatame seda, et osadel inimestel ikkagi on raske see liikumine ja selline isejuhtiv tehnoloogia on hetkel mõeldud ikkagi kas siis esimese või viimase miili ühistranspordi pikenduseks, siis hetkel täidab see oma eesmärki väga hästi. Bussiga sõitmine ei maksa mitte midagi. Projekt ise kannab nime Sohio Baltic projekt ja selle raames otsitaksegi riigihankega isejuhtivad bussi üürimiseks kuni 12 kuuks. Ja nagu öeldud, on esialgu plaan panna üks isejuhtiv buss alates 1. aprillist 2019 sõitma Kadriorus, et soovijad kergemini Kumusse jõuaksid.